א גוט מארגען, פרייטאג פרשת לך לך, איך בין אפאר שעה צוריק צוריק געקומען פון א מצוה טאנץ, so apologize מיין מח איז אביסל פארמאטערט, אבער אונז זעמער דא, מיר גיימער fast, מען גייט יעצט אריין גיין ענדיגען די חומש, און ס'איז געווען נעכטן נאכט א מצוה טאנץ, איך האב געמיינט ס'וועט זיין א אזא שנעלע זאך, עס איז געווען א געהעריגע מצוה טאנץ, כ'מיין א געהעריגע timing פון מצוה טאנץ, א שעה אוועק, א שעה און צוואנציג מינוט, so ס'האט זיך אויסגעארבעט אז ס'איז אביסל שפעטער געווען ווי איך האב געמיינט. anyways, אונז גיימיר יעצט אריינגיין דא ווייטער, ס'איז מיר נעכטן געענדיגט אז ס'איז געווען די מלכים, נישט מלכים, די מלכים, די קריגן פון די קעניגן, מ'האט געקידנעפט לוט, עוג מלך בשן איז אנגעקומען, די פליט. געמאכט סדר. יעצט, יעצט שטייט וירדוף עד דן, מ'האט אים נאכגעלאפן ביז די מקום וואס גייט ווערן אנגערופן דן, ס'איז א location ערגעץ. יעצט שטייט דא ווייטער ויחלק עליהם לילה. אבער געווענליך ביי א מלחמה איז נישט די גאנצע עולם לויפט, מ'צעטיילט, מ'מאכט strategic, די גייט דא, די גייט יאנט, ויחלק עליהם לילה, וואס זיי האבן זיך צעטיילט דעמאלטס אלע קנעכט ביינאכט, הוא ועבדיו, ער מיט זיינע קנעכט, ויכם, און זיי האבן געהאקט שטיקער, וירדפם עד חובה, זיי האבן אים נאכגעלאפן ביז חובה, אשר, וואס די חובה איז, אשר בשמאל לדמשק, וואס אויף די לינקע זייט פון דמשק, דמשק איז אין סיריע, Damascus, so די לינקע זייט פון Damascus איז זעהט אויס Lebanon ערגעץ, אדער די חרמון, ווייסט די ארץ ישראל ביים עק שפיץ איז דא חרמון, וואס איז אויף די לינקע זייט פון סיריע פון Damascus, so any יענע געגנט ערגעץ. רש"י, אינטערעסאנטע זאך, רש"י זאגט, אין מקום ששמו חובה. נישטא אזא פלאץ וואס הייסט חובה, ס'איז אינטערעסאנט היינט, איך האב עס נאכגעקוקט אויף Google Maps, איך האב געוואלט זוכן ווי די חובה קומט אויס, פארשטיי איך, היינט קען איך זאגן און פרעגן איז דא חובה? איך ווייס נישט. רש"י האט געוואוינט אין France, אין פראנקרייך, ער פלעגט travel ן occasionally קיין Germany, קיין ווארמס, און ער האט שוין געוואוסט וואס טוט זיך, חובה איז נישט דא, חובה איז נישט דא. נאר וואס דען, פארוואס האט עס אנגערופן חובה? אויך על שם, מען זעט די גאנצע פרשה זעהן מיר אונז אז די locations האט מען געגעבן א נאמען וועגן זאכן וואס גייען געשען. so די דאן, די פלאץ ווי עס האט געטון וואס מען, וואס איז געווען חובה, וואס איז געווען negative, שווערע זאכן, ווערט צוגערופן חובה. אשר בשמאל, וואס אויף די לינקע זייט, וואס אויף די צפון זייט, 'cause דרום איז אייביג די רעכטע זייט, צפון איז די לינקע זייט, right? פון דמשק, פון Damascus. ואתפלג עליהון ליליא, און מ'האט צעטיילט אונז ביינאכט, הוא ועבדוי, ומכנין, ורדפינן עד חובה, און נאכלאפן ביז חובה, דמצפונא, וואס איז אויף די לינקע זייט, וואס טייטש אויפן צפון זייט, לדמשק פון Damascus. וישב וישב און האט צוריק געקערט את כל רכושא, גאנצע פארמעגן וואס די פיר מלכים האבן אוועק גענומען, וגם את לוט אחיו ורכושו און אויך לוט זיין קרוב, און זיין פארמעגן השיב האט ער צוריק געגעבן, וגם את הנשים אויך די ווייבער פון לוט, אמאל ביי מלחמות פלעגט מען גנב'נען די נשים און מען פלעגט עס נעמען פאר זיך, און דא האט מען עס, זיי האבן עס צוריק געגעבן, ואת העם און די פאלק, די געפאנגענע וואס די מלחמה, אלעס האט מען צוריק געקערט, ואסף ית כל קנינה ואת ית לוט בר אחיה קניני, אסף האט מען צוריק געגעבן, ואף ית נשיה, אויך די ווייבער וית עמו, און די פאלק, די מענטשן. ויצא מלך סדום לקראתו. דער מלך סדום איז ארויסגעגאנגען אנטקעגן קומען אחר השיבה מהכות את כדרלעומר, נאך וואס איז געקומען צו האקן שטיקער פון דעם דעם און באזיגן דעם כדרלעומר, ואת המלכים אשר איתו און דער קעניג וואס איז געווען מיט אים, אל עמק שווה, צו די פלאץ וואס הייסט עמק שווה, ס'איז געהייסן עמק שווה ווייל ס'איז געווען גלייך, ס'האט נישט געהאט קיין ביימער, ס'איז געווען א flat אן א ביימער, איז געווען שווה גלייך, הוא עמק המלך וואס די טאל פונעם קעניג, די קעניג פלעגט זיך דארטן גיין chill ן, די עמק המלך, דארטן איז געווען א פלאץ. און פרקט מלכא דסדום לכדבמיסי, בתר דסב מלממחי ית כדרלעומר וית מלכיא דאימיה, למישר, יעצט ווייסט מען שוין היינט אז מישר מיינט די פלאכן פלאץ, מפנה, וואס איז גראד, הוא אתר בית ריתא דמלכא, דאס איז די פלאץ ווי די מלכה, די מלך פלעגט דארטן ארומרייסן, א רייסער. און מלכי צדק, און מלכי צדק, וואס לויט חזל זאגן אז דאס איז געווען שם, שם בן נח, מלך שלם, ער איז געווען דער קעניג פון ירושלים, ירושלים האט מען גערופן שלם. הוציא לחם ויין האט ארויסגעברענגט ברויט מיט וויין, והוא זאגט דער פסוק והוא כהן לקל עליון, ער איז געווען א כהן צו צום הייליגן באשעפער, שם איז שוין געווען connected. האט געווען א זון פון נח, ער האט געזען וואס גייט פאר. נאר ס'איז אינטערעסאנט, די קוקן ווי די תרגום טייטשט איז מלכי צדק, מלכא דירושלים, די קעניג פון ירושלים, אפג לחם וחמר, ארויסגעברענגט ברויט מיט וויין, ווענדט זיך ווי די חמר שטייט איין, right? די חמר דא שטייט איין וויין. והוא משמש קדם קל אלהים, און ער האט משמש געווען, ער איז געווען א כהן און באדינט דעם אייבערשטן. so די וואך האב איך געהאט א מצוה טאנץ, איז איך געוואלט פאר דיר פארציילן, וואס די חתן האט געהייסן יואל מיט נאך אפאר, מיט אברהם מיט נאך א נאמען, און די כלה, און די כלה'ס טאטע האט אויך געהייסן יואל, so מען פלעגט אים אייביג רופן יואלי, אבער אזוי ווי זיי האבן יעצט משדך געווען, האט מען געזאגט אז מען זאל, ווי מען זאגט, אים צו רופן אברומי. האב איך געזאגט, האב איך געטייטשט אזוי, די חתן איז דומה למלך. גראדע די כלה געהייסן מלכה אויכעט. זאגט ער מלכי צדק מלך שלם. ס'דא א completion דא פארוואס? הוציא לחם ויין. האט ארויסגענומען די לחם ויין. וואס גייט מיט א מעשה פון פריער. דער רבי זכרונו לברכה רבי יואל איז אנגעקומען קיין ווען די ירושלימ'ער רב איז אוועק, איינס פאר אים, האט מען געזאגט מען וויל מאכן דעם סאטמאר רב ער זאל ווערן דער ירושלימ'ער רב. אנדערע האבן געטענה'ט נישט, ס'איז געווען אזא מדובר דעמאלטס, יא מ'זאל נישט, איז געקומען איינער דעמאלטס טענה'ן, איינער פון די פון די פון די דיינים פון די דיינים פון די פון די צדיקים, האבן געזאגט אז ער האט א סימן פון די וואכעדיגע פרשה, ס'איז געווען פרשת לך לך, אז דער רבי רבי יואל זאל ווערן די רב פון ירושלים. ווי? שטייט אין פסוק, און מלכי צדק מלך שלם, מלך פון ירושלים, ווער איז די מאן מלכא רבנן? וואס מיינט א מלך רבנן? ווער איז זיין רב פון ירושלים? דער וואס איז הוציא לחם ויין, דער איז וואס זיין נאמען טרעפט אויס די פון די ווערטער לחם ויין, מען קוקט אריין אין ברכי נפשי, איז דא דארטן ולחם לבב אנוש יסעד, יא איז ראשי תיבות יואל ולחם לבב אנוש יסעד, און ויין איז ויין ישמח לבב אנוש איז יואל. so די צוויי נעמען די לחם און די יין איז דא יואל דערצו, so די יואל קומען ארויס פון די צוויי פסוקים פון די לחם ויין, ער והוא כהן לקל עליון, ער זאל ווערן רב אין ירושלים. האב איך געזאגט דא אויף דעם חתן כלה האב איך געזאגט אז די מלכות מלך שלום הוציא לחם ויין קען ארויס נעמען דעם יואל והוא כהן לקל עליון ס'גייט ווייטער וברכהו און ער ווערט געבענטשט ויאמר ברוך אברהם לאל עליון קען אים רופן אברמי קונה שמים וארץ וברכהו און האט אים געבענטשט דער כהן עליון דער כהן קען בענטשן יא כהן האט געבענטשט דא דער מלך שלום ויאמר האט געזאגט ברוך אברהם לאל עליון דער אברהם זאל זיין געבענטשט פונעם הייליגן באשעפער וואס איז קונה שמים וארץ, וואס האט באשאפן הימל און ערד. וברכהו, און האט געבענטשט, ואמר האט געזאגט, ברוך אברהם לאל עילאה, לקניון שמים וארץ, וברוך אל עליון אשר מגן צריך בידיך, געבענטשט איז דער אייבערשטער וואס האט איבערגעגעבן דיינע פיינט אין דיינע הענט, זיינע פיינט, דיינע פיינט אין דיין האנט, ויתן לו, און ער, ווער ער, אברהם, האט אים געגעבן, פאר וועם? פאר, פארן כהן, פאר מלכי, פאר שם, פאר שם, מעשר מכל, האט אים געגעבן מעשר פון אלעם. so דאס איז די ערשטע כהן אין history, וואס איז recorded אין history, איז געווען מלכי צדק, מלך שלם. און דו זעסט ווי אברהם געבט אים מעשר פון אלעם, ס'הייסט ער האט באקומען אסאך פארמעגן, האט אים אלעס געגעבן. ויהיו לך חד מן עשרה מכל, קוק אריין וויאזוי די תרגום זאגט, ובריך די מסר סנך ויואל האט איבערגעגעבן דיינע פיינט אין דיינע הענט, ויהב האט אים געגעבן חד מן עשרה, איינס פון צען, מכל, וואס די ווארט מעשר איז עכט צוויי ווערטער, מן עשר, פון צען, די ווארט מעשר איז א צענטל, איינס פון צען, מעשר, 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 מעשר. so די פסוק ווייטער חמישי, ויאמר מלך סדום אל אברהם און דער מלך סדום האט געזאגט צו אברהם תן לי הנפש, געב מיך נאר די געפאנגענע מענטשן, והרכוש קח לך, און די פארמעגן נעם פאר דיר. ויאמר מלכי סדום לאברהם, הב לי נפשתא וקנינא תהב לך, קענסט ערהאלטן מיט דיין קניינא, מיט דיין מויל, ווי מען זאגט, מיט דיין פארמעגן. ויאמר אברהם אל מלך סדום, אברהם זאגט פאר מלך סדום, הרימותי ידי לה' קל עליון קונה שמים וארץ, כ'האב אויפגעהויבן מיין האנט צו שווערן צום אייבערשטן, דעם גרויסן באשעפער, אל עליון, דער אויבערשטער, אל עליון מיינט, פון דא קריגסטו דאס די source פון ווארט דער אייבערשטער, קל עליון, דער גאט פון אויבן, דער אייבערשטער, קונה שמים וארץ, וואס מאכט די הימל און די ערד, וואס האט דאס דעם זיי באשאפן, ואמר אברהם למלכות סדום, הרימית ידי בצלו, קדם השם, קל עילאה, לקניון שמים וארץ. ומחוט ועד שרוך נעל, יא, אויב וועל איך נעמען פון א בענדל, פון א פאדעם, ביז א שיך בענדל, ואם אקח, און אויב וועל איך נעמען מכל אשר לך, ולא תאמר אני העשרתי את אברם. און פארוואס זאל איך, איך וועל נישט נעמען, פארוואס? ווייל כדי זאלסט נישט קענען נאכדעם זאגן, אני העשרתי את אברם, איך האב נאכגעמאכט די אברם, איך, שכוח, איך דארף נישט גארנישט. ומחוטא ועד ארכת משא, ואם אסף מכל די לך, ולא תאמר, זאל נישט זאגן אנא אתה הראת את אברם, איך האב נאכגעמאכט דעם אברם. בלעדי. אויס וואס קומט זיך מיך? וואס הייסט? רק אשר אכלו הנערים, איך קען נישט זיין קיין פרומער אויף יענעמ'ס חשבון, די וואס די יונגען האבן געגעסן, וחלק האנשים און די טייל פון די מענטשן אשר הלכו איתי וואס זענען מיטגעגאנגען מיט מיר, ענר אשכול וממרא, וואס זיי זענען געווען א חלק פון די בעלי ברית דעמאלטס, יא, הם יקחו חלקם, זיי קענען נעמען זייער טייל, אבער איך, איך וועל גארנישט נעמען. בר מדאכלו אלמיא, וכולי גבריא דאזלי עמי, ענר אשכול וממרא, אינון יקבלון חלקיהון, לאז מיך ארויס. קאפיטל ט ו. אחר הדברים האלה היה דבר השם אל אברם, זעט מען דא אז עס איז געווען א נבואה וואס דער אייבערשטער האט זיך באוויזן פאר אברהם במחזה אין א vision, לאמר אזוי צו זאגן, אל תירא אברהם, דאס האב איך אויך געזאגט פאר די חתן, האב נישט מורא אברמי, אנכי מגן לך, איך וועל דיך באשיצן, שכרך הרבה מאוד. איך קען זאגן פאר דיך אויך אפילו. דיין שכר איז גרויס, האב נישט מורא, אלעס וועט זיין גוט. בתר פתגמיא אלין, נאכדעם וואס נאך די אלע זאכן הוה פתגמא דהשם עם אברהם בנבואה למימר, זעסטו די תרגום זאגט שוין גלייך, די מחזה הותר א נבואה, די vision איז געווען א נבואה, לא תחדל אברהם, האב נישט מורא, תדחל, האב נישט מורא, מען זאגט בדחילו ורחימו, בדחילו, תדחל, האב נישט מורא, מימרא תכוף לך. אגרח, יא, אגרא די, אגרא די, די, אגרא די, יא, אגרח איז שכר, יא, לפום צערא אגרא, אגרח סגי לחדא, דיין שכר איז אסאך, ויאמר אברהם, און אברהם זאגט, אדוני שם אלוקים, מה תתן לי, באשעפער, וואס וועסטו מיר געבן, ואנכי הולך ערירי, וואס הייסט גייסט מיך געבן, איך איך גיי דאך ארום קינדערלאז, איך בין שוין א אלטע מענטש, איך האב נישט קיין קינדער, איך בין משק ביתי, דער וואס דער וואס נעמט care פון פון מיינע פון מיין הויז, מיין מיין גבאי מיין לעזער, הוא דמשק אליעזר, דער דמשק אליעזר קומט פון דמשק, ער קומט פון Damascus, פון פון דאס, ואמר אברהם השם אלוקים מה תתן לי ואנא אזיל בלא ולא, ובר פרנסה עדיין דבביתי, הוא דמסקאה אליעזר, ויאמר אברהם, און אברהם האט געזאגט, הן לי לא נתת זרע, מיך האסטו נישט געגעבן קינדער, והנה בן ביתי יורש אותי, ס'וועט אויסקומען אז מיין בן בית, מיין גבאי, ער וועט ירש'נען, ואמר אברהם הא לי לא יהבת ולא, ובר ביתי ירש אותי, והנה דבר השם אליו לאמר, דער אייבערשטער האט זיך געזאגט פאר אים, לא ירשך זה, נישט ער וועט דיך ירש'נען, כי אם אשר יצא ממעיך, הוא ירשך, דיין יוצא חלציך, דער וואס וועט ארויסקומען פון דיין, פון דיך, דער וועט, wow, דאס איז קיין נבואה, כאילו ווען ווען א רבי זאגט אז יא, דיינע קינדער וועלן, דיין אייניקלעך וועלן וועלן לערנען מיינע מוסדות, איז שוין דעם געדרינגען אז ער ער איז געהאלפן געווארן, ער גייט האבן א קינד, דער אייבערשטער זאגט נישט קיין עפעס א רבי וואס מען דארף גלייבן, מען דארף אמונה, דאס איז דאך. והוא פתגמא דהשם עמיה למימר לא ירשיני דיין, נער וועט נישט ירש'נען, אלקין בר דתולד, דער וואס דער וואס געבוירן, הוא ירשנך, ער וועט דיך ירש'נען. ויוצא אותו החוצה, ער האט אים ארויסגענומען, דער אייבערשטער האט אים ארויסגענומען אינדרויסן, ויאמר האט אים געזאגט, הבט נא השמימה, קוק ארויף אויפן הימל, וספור הכוכבים, און צייל די שטערנס, אם תוכל לספור אותם, אויב קענסטו זיי ציילן. ויאמר לו, האט אים געזאגט, כה יהיה זרעך, אזוי וועלן זיין דיינע קינדער. אזוי, זעסט אלע שטערנס? איך האב געטראכט פון דעם א פשט, קען זיין ס'איז, ס'ווערט געברענגט ערגעץ קען זיין אז נישט, אז דו פרעגסט היינט Google וויפיל אידן זענען דא, צווישן 14 און 16 מיליאן אידן, but באמת לאמיתו, בין איך געווען אין פארטוגאל אמאל, אין Portugal, און דארטן איז געווען זייער אסאך וואס זענען שטאמען פון פון Marranos, האבן זיך געהאלטן מיט אידישקייט, און זיי פלעגן זיך משדך זיין נאר איינער מיטן צווייטן פאר די לעצטע 500 יאר. און they count אין די millions now, ס'איז אפשר צוויי אדער דריי מיליאן צווישן Spain, Portugal און וואס זענען וואס שטאמען פון די פון די אידן דעמאלטס, און אסאך פון זיי ווייסן אפילו שוין נישט, ס'דא וואס ווייסן ס'דא וואס ווייסן נישט, זיי טוען plain מנהגים, מען צינדט לעכט ביינאכט, זיי ווייסן נישט פונקטליך פארוואס, און so עס קומט אויס נישט פון נאר פון דארט, דאס איז אלעס נאר פון אונזער דריי שבטים וואס אונז ווייסן מיר. נאר דא 10 שבטים וואס אונז ווייסט מען נישט. 10 שבטים. און עס איז דא וואס זאגן אין אפגאניסטאן אז זיי שטאמען פון אידן, די די און און זאגן דארטן אין איינע פון די אלע סטאנער, די אסאך פון אראבערס האבן זיך זענען געווארן אראבערס, but זענען אכט שטאמען זיי פון אידן. So ווען משיח וועט קומען וועט מען אלעס צוריק געבן, but יעצט ווייסט מען נישט. So האב איך געטראכט אז דאס איז די זעלבע idea, וואס הייסט כה יהיה זרעך? קוקסט ארויף אויף די שטערנס היינט, פרעגסט anybody מיט גוטע גלעזער אפילו וויפיל שטערנס זעסטו? אויב קען ער עס ציילן, וועט קען ער ציילן עפעס א אין א שיינעם ליכט, אין א שיינעם גוטן פינסטערן טאג, קען ער ציילן א 1000 שטערנס. But היינט ווייסט מען שוין מיט די telescopes אז ס'איז דא אסאך מער, און די מער די telescope קומט ארויס ווערט מען געוואר אז ס'איז אזויפיל מער, מען קען עס אפילו נישט ציילן. פארוואס? ווייל די אויגן, אונזער פלייש אויגן קענען עס נישט זען. די זעלבע זאך מיט די אידן, כה יהיה זרעך, ער זאל נישט קענען ציילן, because זיי וועלן זיין אזוי פארשווינדן, אזוי פארהוילן, אז אפילו די וואס די וואס identify ען זיך אז זיי קענען ציילן, but דאס איז נישט אלעס. זרעך דיינע קינדער וועלן זיין אזויפיל. ואפק יסל ער בראט אים ארויסגענומען אינדרויסן. ואמר הסתכל כעין לשמים, קוק ארויף אויפן הימל, ומנה כוכבי און צייל די שטערנס, אם תחל מימני יעשה קענסט זיי ציילן, אמר לו כדין יהון בנך אזוי וועלן זיין דיינע קינדער. והאמין בהשם, און ער האט געגלייבט אינעם אייבערשטן, דא זעסטו יא, האט אים געגלייבט, ויחשבה לו צדקה, און דער אייבערשטער האט אים עס פאררעכטן אלס א זכות. והאמין באמרת השם, וחשבה לו לזכי, שישי. יא מוין, מארגן מארגן, שישי. דאנקען perfect timing. ויאמר אליו, ער האט אים געזאגט, אני השם, דער אייבערשטער זאגט אים, איך בין דער אייבערשטער, אשר הוצאתיך, וואס האט דיך ארויסגעצויגן פון, אונז זאגן, אונז זענען שוין מארץ מצרים, ווייל דאס איז נאך פאר מצרים, מאור כשדים, לתת לך, צו געבן פאר דיך את הארץ הזאת, דעם לאנד, לרשתה זאלסטו ירש'נען. ואמר לו, אנא השם דער אפק לך מאור אדער כשדאה, האט דיך ארויסגענומען פון. פון די טאל פון כשדים, פון די קאלעך אויוון פון כשדים. לתת לך, למיתן לך, דיך צו געבן, את ארעא הדא למרשא, דאס לאנד צו ירש'נען. ויאמר, און ער האט געזאגט, אדון שם אלוקים, באשעפער, הייליגער באשעפער, במה אדע, מיט וואס וועל איך וויסן, כי ארשנה אז איך וועל עס ירש'נען. Like in other words, how do I know? געב מיך א סימן אז איך וועל טאקע ירש'ן דאס לאנד. אפשר וועלן מיינע קינדער זינדיגן, זיי וועלן נישט זיין ראוי, איך דארף א guarantee כאילו, ווייל זאגסט עס פאר מיר, but מיינע קינדער ווייס נישט אויב זיי וועלן זיין ראוי, און דאך זאגסטו זיי זאלן עס אויך זיין, געב מיך עס עפעס מער, געב מיך עס אויף paper, געב מיך עס אין א signature נו. ויאמר אליו, האט דער אייבערשטער געזאגט צו אים, כ'האב פאר דיך א deal דא, קחה לי, נעם פאר מיך עגלה משולשת, דריי קעלבעלעך, ועז משולשת, און דריי ציגן, ואיל משולש און דריי ווידער, ותור און א turtle dove, וגוזל און א יונגע טויב, א בן יונה. ואמר לו קרב קדמי עגלין טלתים, ועזין טלת, ודכרין טלתים, ושפנינו ובר יונה. ויקח לו את כל אלה, און האט אים געברענגט די אלע זאכן, ויבתר אותם, און ער האט זיי צעשניטן בתוך אינדערמיט, ער צוטיילט אין צווייען, ויתן איש בתרו לקראת רעהו, געלייגט דא איין חלק און דא א חלק, דא א חלק און דא א חלק, ואת הציפור לא בתר, די ציפור האט ער נישט צושניטן. וקרב קדמאי את כל און ופלג האט ער צוטיילט יתו בשווה, ויהב פלגיה ופלג לגבי חבריה, געלייגט א האלבע דא און א האלבע דא, ואת עופה לא פלג. וירד העיד, און די פייגלעך האבן אראפגענידערט אל הפגרים צו די טויטע צושניטענע שטיקער, וישב אותם אברהם, און אברהם האט זיי אוועקגעבלאזן, אוועקגעפלויגן, ונחת עופה על פגליו. שטייט דא פגליו, ס'דא וואס זאגן ס'איז א טעות, עכט איז פלגיו אויף די העלפט, אויף די העלפט, ואפרח יתהן אברהם, און אברהם האט עס אוועקגעשוט, וישב אותם אברהם, איז אלעס דא אסאך רמזים וואס זענען דא אין די זאכן דא, קוקטס אן רשי וישב לשון שיבה והפרחה כמו שהבריחה, רמז שיבא דוד בן ישי לכלותם. אז משיח וועט קומען, ואין מניחים אותם מן השמים עד שיבא מלך המשיח, ס'איז שוין מרומז דארטן די מלך המשיח, די גאנצע story איז געווען נישט סתם א מעשה פון דאס, מ'האט שוין, די גאנצע story פון די גאנצע כלל ישראל איז געווען included אין די story דא, ויהי השמש לבוא, און די זון האט געהאלטן ביים אונטערגיין ותרדמה נפלה על אברהם, א טיפע שלאף איז געפאלן אויף אברהם, והנה אימה חשכה גדולה, עס איז געווען א שרעקליכע גרויסע פינסטערניש, נופלת עליו איז געפאלן אויף אים, והשמשו למעלה ושנסו נפולת על אברהם, והאימוסה כבר סגי נפולת עלי. ויאמר לאברהם, און דער אייבערשטער האט געזאגט צו אברהם, ידוע תדע, וויסן זאלסטו וויסן, כי גר יהיה זרעך, ווייל פרעמדע וועלן זיין דיינע קינדער, בארץ לא להם, אין א לאנד וואס איז געהערט נישט פאר זיי, ועבדום, און זיי די גוים וועלן זיי מאכן ארבעטן, וענו אותם, זיי וועלן זיי פייניגן ארבע מאות שנה, 400 יאר. ויאמר לאברהם, מידע תדע, הרי דירן יהון בנך בארעא דלא דלהון, ויפלחם בהון, ויענה יסהון, ארבע מאות שנין. וגם את הגוי אשר יעבודו דן אנכי, זאלסטו וויסן אז אפילו דער דער פאלק וואס וועט מאכן דיינע קינדער ארבעטן שווער, וועל איך פאר'משפט'ן. אבער די end of the game זאגט ער, עס איז דא א די end of story, די end of story איז, ואחר חיים יצא ברכוש גדול. די end game אז זיי ארויסקומען מיט א net gain, זאלן זיי אסאך פארלירן. אף יעש עמל יבלחם בהם, דא אין אנו, ובשר קיין יבקע מקניון סגי. ואת תבוא אל אבותיך בשלום, און דו וועסט ארויפקומען צו דיינע עלטערן, וואס מיינט צו זאגן ארויפקומען אויף ווען זיי שטארבן, אה, פון דא איז רשי זאגט פון דא לערנט מען אויס אז תרח האט תשובה געטון. וועט עס ארויפקומען דיינע סארט ווי ארויפקומען דיינע אבות, ווי זענען דיינע אבות? זעט מען אז תרח האט תשובה געטון. בשלום תקוה בשיבה טובה. האט אים אויך מבשר געווען אז ישמעאל וועט אויך תשובה טון. ואת תתכנש לבית אבות בשלום תתקבר בשיבה טובה ודור רביעי ישובו הנה, די דור רביעי וועט צוריק קומען דא כי לא שלם עוון האמורי עד הנה. וואס איז נאכנישט גאנץ די זינד פון האמורי עד הנה ביז יעצט. ודרו רביעי יסיבן הכא ערב לוי שלום חובה דאמרו עד כאן ויהי אשר ויהי איז געווען השמש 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 בא די זון איז אונטערגעגאנגען ועלותו היו די טאג איז פינסטער געווארן ס'איז געווארן נאכט והנה תנור עשן א ברענענדיגע אויוון פול מיט רויעך ולפיד אש און אינעם אויוון ברענט א פייערדיגן פאקל אשר עבר וואס איז אריבערגעגאנגען בין הגזרים האלה צווישן אלע צעשניטענע שטיקער והשמש עלת וקבלה הווה והוא תנור תתנן ובאור דאשו דעברו בין פלגי העיליים. ביום ההוא אין יענעם טאג כרת השם את אברם ברית לאמור, אייבערשטער געשניטן א בונד מיט אים צו זאגן, לזרעך, פאר דיינע קינדער, נתתי את הארץ הזאת, וועל איך געבן דעם דאזיגן לאנד, מנהר מצרים, פון די river פון מצרים עד הנהר הגדול, נהר פרת, פון די river to the sea. From the river to the sea. דאס all in your land you will see. ביום ההוא אין דעם אין דעם גזר השם עם אברהם קיים לאמר לבנך יהוה את ארץ הדום מן נהר די מצרים פון די נהר פון מצרים ועד נהר הרב ביז די גרויסן טייך נהר די פרת די Euphrates די Euphrates river. די וואס זיי שרייען היינט מען כאפט נישט די גוים שרייען from the river to sea זיי נוצן די לשון פון פון וואס איז צוגעזאגט געווארן פאר אונז יא יא די גאנצע וועלט הערט יעצט צו אז די מיט די הבטחה ווערט גייט מקוים ווערן איז ממש די לשון וואס זיי נוצן from the river to the sea ממש אזוי את הקיני ואת הקניזי ואת הקדמוני ואת שלמוה ואת קניזוה ואת קדמונוה ואת החתי ואת הפריזי ואת הרפאים ואת חתואי ואת פריזואי ואת גבראי ואת האמורי ואת הכנעני ואת הגרגשי ואת היבוסי 10 פעלקער 10 אזעלכע nations ואת אמוראי ואת כנענאי ואת גרגשואי ואת יבוסואי די 10 פעלקער האט דער אייבערשטער צוגעזאגט פאר אברהם. ושרי, קאפיטל טז, ושרי אשת אברהם, געדענקסט אז ביז יעצט האט דער אייבערשטער צוגעזאגט און ער האט געגלייבט, אבער פארציילט אונז די תורה אז די שרי, די ווייב פון אברהם, לא ילדה לה, לא, זי האט נישט געהאט קיין קינדער, זי איז שוין געווארן עלטער, ולה, און זי האט געהאט א שפחה מצרית, א Egyptian העלפער, א דינסט, ושמה הגר. איר נאמען געווען הגר. שרי אשת אברהם, לא ילדת לו, ולא אמתה מצרימה, ושמה הגר. ותאמר שרי אל אברהם, שרי זאגט פאר אברהם, הנה נא, הצרני השם מלדת, איך בין דאך שוין נישט, איך בין שוין א עלטערע פרוי, איך ווייס נישט איך קען נאך האבן קינדער. בוא נא אל שפחתי, קענסט אפשר, ווי זאגט, כ'האב חתונה מיט מיין דינסט, אולי יבנה ממני, אפשר וועל איך וועל איך אויפגעבויט ווערן דורך איר. so אפשר וועל איך געהאלפן ווערן אין איר זכות פון אריין אין מיין צרה אין שטוב, וועל איך געהאלפן ווערן דא. וישמע אברהם לקול שרי, און אברהם האט צוגעהערט צו די קול פון שרי. ואמרת שרי לאברהם, הכען מנעני השם מלמעלה. אילקע אן לבת אמתי, מוהם את בניהם מינה, וקבל אברהם למים שרי, ותיקח שרי אשת אברהם. את הגר המצרית שפחתה, מקץ עשר שנים לשבת אברהם בארץ כנען, שוין געווען 10 יאר וואס ער האט געוואוינט אין ארץ כנען, ותתן אותה לאברהם אישה, לא לאשה. ותרא שרי את אברהם את הגר המצרית אמתה, בסוף עשר שנין, למיתב אברהם בארעא דכנען, ויבא את יתד אברהם בעלה לילה אינתי, ויבא אל הגר ותהר, ותרא כי הרתה ותקל גברתה בעיניה, אזוי ווי זיי האבן חתונה געהאט, בום, זי איז געווארן pregnant, און at this point האט הגר אנגעקוקט ווי שרי, קוק אן, וואס רופסטו אויס איך, איך בין, די אייבערשטער האט מיך ליב, איך בין, דו ביסט, דו ביסט, זי האט אנגעהויבן צו אוועקקוקן, אראפקוקן די שרי וואס די אייביג ארויפגעקוקט, האט זי אנגעהויבן צו אזוי disrespect ן, והוא לבית הגר ועדיאס, וחזת ארי עדיאס, וקולת ריבונתא בעיניה, איר האר איז געווארן אזוי שוואך אין אירע אויגן. ותאמר שרי אל אברהם, חמסי עליך, זי האט שוין געזאגט דא אז חמס וועט קומען דורך דיר, חמסי עליך, מיין בארויבונג וואס מ'בא'עוול'ט מיך, איז אויף דיר, ווייל דו זעסט און דו שווייגסט. אנכי נתתי שפחתי, איך האב דיך געגעבן מיין דינסט בחיקך אין דיין שויס, ותרא כי הרתה ואקל בעיניה, און קוק אן, זי איז געווארן טראגעדיג, און בין איך געווארן גרינג געשעצט אין אירע אויגן. ישפט השם ביני ובינך, דער אייבערשטער זאל משפט'ן און פסק'ענען צווישן מיר און צווישן דיר, ווער איז גערעכט דא? ואמר שרה לאברהם, דין לי הלך, אנא יהבת אמתי לך, וחזת ארי עדיאת, וקלת בעיניה, ידין השם ביני ובינך. ויאמר אברהם אל שרי, אברהם האט געזאגט צו שרה, הנה שפחתך בידך, ס'איז דיין דינסט, עשי לה הטוב בעיניך, דו טו וואס איז גוט מיט דיינע אויגן, ותענה שרי, שרה האט איר נעבעך געפייניגט, וואס איז דאס נעבעך? די געפייניגט שטייט אין רמבן אז ווייל האט געפייניגט איז אוועק געגאנגען וועגן דעם איז אויסגעקומען אז ער געהאט א זון ישמעאל און איז ווערן געפייניגט יעצט צוריק. נאר מוז דא וואס זאגן אז פארקערט אז ס'איז געווען א mistake וואס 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 מ'האט צוריק גענומען. בקיצור ס'איז א גאנצע דאס. דאס דא איז די history די היסטאריע ווי אונזערע cousins אונזערע שוועסטער קינדער ווי מ'זאגט. איז דא געשען. ותענה שרי שרה האט געפייניגט ותברח מביניהם זי איז אנטלאפן פון איר פנים. ואמר פון פאר איר. ואמר אברהם לשרי הא אמתך בידך עבידי לה כתקנן בעיניך טו וואס דארפסט טון מיט דיינע אויגן. ואנסה שרי וערקת מקדמה און זי איז אנטלאפן פון דארט. וימצאה מלאך השם על עין המים במדבר, על העין בדרך שור. דער מלאך פון אייבערשטן האט איר געטראפן ביי א קוואל פון וואסער אין מדבר, אויפן וועג, אויפן וועג ווי מען גייט קיין שור. ויאמר, האט דער מלאך געזאגט צו הגר, הגר שפחת שרי, הגר די משה, אימא זיי בוסו, פון ווי קומסטו? ואנה תלכי, ווי גייסטו? what's your location? געב מיך דיין דיין פון ווי קומסטו ווי גייסטו? ווי קומסטו ווי גייסטו? האט ער אים געפרעגט אין מזה באת, ווי איז דאס וואס דו פרעגסט? ווי איז דיין וויאזוי הייסט די פלאץ ווי מ'פארט ארויס פון? departure, יא, ווי איז דיין departure? דאס הייסט מזה באת איז אזוי ווי פון דא קום איך. ווי איז די, ווי איז די פון די קום איך? איי מזה באת. ואנה תלכי ווי גייסטו? ותאמר האט זי געענטפערט מפני שרה גברתי פון מיינע הארנטע שרה וואס טוט מיך מיר שווער ארבעטן אנכי בורחת אנטלויף איך. ואמר הגר אמתה דשרה מנין את אתיא ולאן את אזלא ואמרת מקדם שרה רבונתי אנא ערקא ויאמר לה מלאך השם שובי אל גברתיך גיי צוריק צו דיין האר והתעני תחת ידיה לאז דיך לאז דיך אונטערטעניגן און טו וואס דארפסט צו טון דארטן. ואמר לה מלאך השם טובי לבת רבונתך והשתעבדי תחת ידה ויאמר לה מלאך השם הרבה ארבה זרעיך ולא יספר מרוב ואמר לה מלאך השם אז גיא ית בנך עס איז דא אסאך קינדער ולא יספר מהם איז גיא עס נישט קענען אפילו ציילן ווי סאך ס'איז. ויאמר לה מלאך השם הנך הוא האט האט איר געזאגט דער מלאך השם עס ווערן נאכאמאל טראגעדיג ווייל די ערשטע האט זי פארלוירן ויולד בן וועסט האבן א קינד וקראת שמו וועסט אנרופן די נאמען ישמעאל ישמעאל כי שמע השם אל עניך וישמע די אייבערשטער האט געהערט אל גאט האט צוגעהערט אמר המלאך לה' הא אתמא עד ימתי דנבר ותקרא שמה ישמעאל הרי קבל השם צלותך די אייבערשטער האט אנגענומען דיין תפילה אבער זאלסטו וויסן והוא יהיה. פרא אדם. מענטש וואס זאגט איך ווייס גייט געהאלפן ווערן דיין קינד, אדער גייט זיין א פרא אדם. טשוי. ער איז זיין א ווילדער מענטש, האט ליב האבן צו פאנגען חיות און מדבריות, ידו בכל, זיין האנט וועט זיין ביי אלע מענטשן און וועט בארויבן, ויד כל בו, און די האנט פון אלע מענטשן וועט זיין ביי אים, זיך צו רייצן מיט אים ווייל יעדער וועט אים פיינט האבן. ועל פני כל אחיו ישכון, און איבער אלע זיינע ברידער, וואס הייסט די קינדער פון הגר, וועט ער רוען, ער וועט האבן אזויפיל קינדער אזוי ווי אלע ברידער צוזאמען. והוא יהא מרוד באנשי, הוא יהא צריך לקולו, אף אנשי יהיו צריכין ליה, ועל אפי כל אחי ישרה. ותקרא שם השם הדובר אליה אתה קל ראי, כי אמרה הגם הלום, דאס איז דו ביסט די גאט פון זען, כי אמרה האט זי געזאגט הגם הלום ראיתי, האב איך דען געטראכט פון פאראויס וואס איז געשען דא, אין מדבר איך האב געזען מלאכים, אחרי רואי נאר וואס איך בין געווען צוגעוואוינט צו זען מלאכים נאר ביי אברהם, דא זע איך אין מדבר באקום איך דא מלאכים, ביי אברהם אינדערהיים איז א נארמאלע זאך, מלאכים קומען צו גיין, מען רעדט, מען שמועסט, אבער דא אין מדבר האט ער איז געווען זייער emotional וועגן דעם. וצלי איז משמע לשון דסמל האמא ואמר אז אתי אלוק חזי כולו, רמז הברם הכו שרייסה חזי, בוסל איז גלי, ומילא אל קיין קורו האט זיך אנגערופן לבאר צו די ברינען דארטן, באר לחי רואי. באר לחי רואי וואס מיינט צו זאגן א ברינען פון א מלאך וואס לעבט אייביג האט זיך דארט באוויזן. הנה בין קדש ובין ברד, ס'איז צווישן קדש און צווישן ברד. על כן קרא לבירה בירה דמלאך קיימא את חזה אלה, הוא בין רקיים ובין חגא. ותלד הגר לאברהם בן, טאקע ס'איז געשען, הגר האט געבוירן פאר אברהם א זון, ויקרא אברהם שם בנו אשר ילדה הגר ישמעאל, וילדת הגר לאברהם בר, יקרא אברהם שם בריה, וילדת הגר ישמעאל, ווי אברהם, פארציילט אונז די תורה אז אברהם איז דעמאלטס געווען בן שמונים שנה, ושש שנה איז געווען 86, בלידת הגר, את ישמעאל לאברהם, ווען הגר האט געבוירן אים ישמעאל צו אברהם, ואברהם בר תמנן ושית שנין, כד ילדת הגר את ישמעאל לאברהם, ויהי, קאפיטל י"ז, ויהי אברהם בן תשעים שנה, אברהם איז געווען 90, ותשע שנה, נאך 9, 99, וירא השם, דער אייבערשטער האט זיך באוויזען אל אברהם, ויאמר אליו, און האט אים געזאגט, אני קל שדי, איך בין קל שדי, וואס הייסט שדי איז די נאמען פונעם אייבערשטן אויכעט, באט ער זאגט דא, ס'איז נאך, רש"י זאגט, אני שיש די באלוקית לכל בריה, איך האב גענוג געטליכקייט פאר יעדע מענטש. די, די, איז מיין געטליכקייט איז דא גענוג פאר יעדן איינעם. קען נישט זאגן נאר דא און דאן, אדער אייבערשטער נאר דא און אייבערשטער נאר יענץ. גענוג פאר יעדן איינעם האב איך גענוג געטליכקייט. התהלך לפני, גיי ווייטער מיט מיך, והיה תמים, און זיי גאנץ. אברהם בר תשעים ושתיים, שנין ויתגלה ה' לאברהם, ואמר לו אנא קל שדי פלח קדמי והוה שלים, ואתנה בריתי ביני וביניך, וארבה אותך במאוד מאוד. דאס הייסט, איך וועל געבן מיין בונד ביני וביניך צווישן מיר און דיר, וארבה אותך במאוד מאוד, וועל איך זייער זייער פארמערן. ואתן קומי ביי ממרא ביי נח, ואז גיוסך לחדו לחדו, ויפול אברהם על פניו, און אברהם איז געפאלן אויף זיין פנים וידבר איתו אלקים לאמר, און דער אייבערשטער האט גערעדט מיט אים אזוי צו זאגן, ונפל אברהם על אפו, אמר עמו השם לאמר, אני הנה בריתי איתך. איך האט שנייד איך א בונד מיט דיר, והיית און דו וועסט זיין לאב המון גוים, א טאטע פאר אסאך פעלקער, און דעם זאגט מען היינט די Abraham Accords, ווייל זיי זענען אלע cousins, אלע די אראבערס זענען cousins מיט אונז, טייטש איין family דארטן א טאטע געהאט צוויי קינדער ישמעאל, און ער געהאט א קינד יצחק, און דאס אונז זעמיר די קינדער פון יצחק זיי זענען קינדער פון ישמעאל, און ער אברהם איז די טאטע. אונז אלע רופט מען אים זיידי, אברהם רופט מען אונז אלע זיידי. so ער איז אב המון גוים פון אסאך פעלקער. ולא יקרא עוד את שמך אברם, דיין נאמען גייט מען שוין נישט רופן אברם, והיה שמך אברהם, כי אב המון גוים נתתיך. ווייל דיין נאמען וועט זיין אברהם, אברהם, ווייל טאטע פון אסאך פעלקער האב איך דיר צוגעשטעלט. ולא יזכר עוד ישמך אברם, ישמך אברהם, אני לאב סגי עממים יהבתיך. והפריתי אותך, און איך וועל דיך זייער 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 פרוכטבארן, לפרי ורשתי, והפריתי, ממאוד מאוד, ונתתיך לגוים, און איך וועל דיך מאכן פאר פעלקער, ווייל ישראל וועט ארויסקומען פון דיך, אדום וועט ארויסקומען פון דיך, יא, ווייל אדום קומט ארויס פון עשיו, אדום, די גאנצע, און מלכים ממך יצאו, וועט ארויסקומען קעניגן פון דיך, ואף אשר יצא לך לחדו לחדו, ואצטנינא לך תכין שם, און מלכות נשליטן. בעממיו, מנח יפקין, קעניג וואס געוועלטיגן אויף פעלקער, וועלן ארויסקומען פון דיר. שבי. והקימותי את בריתי ביני וביניך ובין זרעך אחריך לדורותם לברית עולם להיות לך לאלקים ולזרעך אחריך והקים ית קיומי בין ממרא ובינך ובין בנך בתרך לדורהיין לקיים עולם למהוי לך לאלוה בנך בתרך ונתתי לך איך וועל געבן פאר דיר ולזרעך אחריך פאר די קינדער נאך דיר את ארץ מגוריך דאס לאנד ווי דו האסט זיך באזעצט את כל ארץ כנען דאס גאנצע לאנד כנען לאחוזת עולם אלס א אייביגע בעלות. והייתי להם לאלקים, און איך וועל זיין פאר זיי א גאט, ואתן לך ולבנך בתרך ית ארעא תתוסך ית כל ארעא דכנען לאחסנת עולם, והוית להון לאלהא. ויאמר אלקים אל אברהם, און דער אייבערשטער זאגט פאר אברהם, ואתה את בריתי תשמור, דו האלט מיין בונד, אתה וזרעך אחריך לדורותם. ויאמר ה' לאברהם ועשי את עמך תיתן את ובנך בתרך לדורותיהם. יעצט וואס איז די ברית צווישן מיך און דיך? ס'איז דא נאך א בונד וואס איך האב דיך געגעבן, ס'איז געווען ברית בין הבתרים, יעצט וועל איך געבן א sign וואס וועט זיין צווישן מיך און דיך, אז יעדער איינער זאל וויסן ווער ס'געהערט פאר מיך, זאל האבן די צייכן. וואס איז די צייכן? זאת בריתי, דאס איז מיין, זאת בריתי, דאס איז מיין בונד, אשר תשמרו, וואס דו זאלסט היטן, ביני וביניכם, צווישן מיך און דיך, און צווישן ענק, ובין זרעך אחריך, און אויף די, צווישן דיינע קינדער נאך דיר, המול לכם כל זכר, דאס מל זיין, דאס ווערן געמל'עט ביי אייך יעדע זכר. דיין קיומא דתראין בין מימר וביניכם בין בנך בתרך למגזר לכון, צו למגזר איז פארשניידן, כל דכירא, יעדן זכר. און ומלתם, און עטס זאלטס מל זיין את בשר ערלתכם, והיה לאות ברית ביני וביניכם, ס'זאל זיין א צייכן פון א ברית צווישן מיר און ענק, ותגזרון ית בשרא דערלתכון, ויהי לאות קיים בין מימרי וביניכם. ובן שמונת ימים, ביי די אכטע טאג, ימול לכם, זאלט עטס מל זיין כל זכר לדורותיכם, אלע זכר, פאר ענקער דורות, ענקער שפעטער דורות, שפעטער שפעטער, יליד בית ומקנת כסף, מכל בן נכר אשר לא מזרעך הוא, אפילו די וואס קומען אריין אין דיין שטוב, דאס הייסט ווער ס'וועט מגייר זיין, אדער א קנעכט וואס מ'האט געקויפט נאכן געבוירן ווערן, דארף מען מל זיין. ובר תמניא יומין, יתגזר לכון כל דכירא לדורייכם, יליד ביתא, עזבין כספא, מכל בר עמא מן דלא מבנך הוא, המול ימול יליד ביתך, ומקנת כספך והיתה בריתי בבשרכם, לברית עולם, יתגזרו יתגזרון יליד ביתך עזבין כספך, ותהא קיומא בבשרכם לקיים עולם, וערל זכר, אשר לא ימול את בשר ערלתו, און איינער וואס איז א זכר און ער וועט נישט זיך מל זיין, ונכרתה הנפש ההיא מעמיה, ער וועט נישט ווערן געקאונטעד און ווערן אויסגעשניטן פונעם פאלק, את בריתי הפר, ער האט צושטערט מיין בונד, וערל דכירא דלא יגזר ית בשרא דערלתיה, ושתצא הנשה ההיא מעמיה, ית קיומיה אשני, ויאמר אלקים אל אברהם שרי אשתך לא תקרא שמה שרי, דיין ווייב וועט שוין נישט אנרופן שרי, רוף איר אן כי שרה שמה, איר נאמען איז שרה. ויאמר ה' אל אברהם שרי אשתך לא תקרא שמה שרי. ווייל שרי מיינט צו זאגן נאר מיין, מיין האר, שרה מיינט א האר, א שר איז א מאן, א האר, שרה איז א האר פאר יעדן איינעם, אזוי ווי אב המון לכל, שרה איז א האר פאר אלע, דאס מיינט צו זאגן אז זי האט אויך כי שרה שמה, איר נאמען גייט זיין שרה. ויאמר השם לאברהם שרי אשתך לא תקרא שמה שרי, הרי שרה שמה, וברכתי אותה, איך וועל איר בענטשן, וגם נתתי ממנה לך, איך וועל געבן פון איר פאר דיך בן א קינד. וברכתיה, און איך וועל דיר בענטשן, והיתה לגוים, מלכי עמים ממנה יהיו. ס'זאלן ארויסקומען פעלקער און קעניגן פון איר. ואברכי אותה ואף יבות מנה לך בר, ואברכינא, ותהלכין שם, מלכין שליט מעמי מרעיהם. ויפל אברהם על פניו, און אברהם איז געפאלן זיין פנים ויצחק, און ער האט זיך געפרייט. ויאמר, און ער האט געזאגט בלבו אין זיין הארץ, הלא בן מאה שנה יולד, ביי די 100 יאר איז ער געבוירן, ואם שרה, און שרה איז דאך א בת תשעים שנה, זי איז שוין 90 תיילת זי וואלט געבוירן. און נפל אברהם על אפו וחדי, חדי איז לשון פון פרייען, בחדוותא דכולא, חדי פרייט זיך. ויאמר בלבו און זאגט פון, הלא בן מאה שנין יהא ולד, ואם שרה, הבת תשעים שנין סטרין, ויאמר אברהם אל אלהים, לי ישמעאל, יחיה לפניך, און אברהם זאגט פארן אייבערשטן, הלוואי זאל ישמעאל אויך זיין ערליך און זאל לעבן פאר דיך, איך בין נישט ווערד צו באקומען אזויפיל שכר, ויאמר אברהם קודם השם לי, לוואי ישמעאל יתקיים לקדמך, ויאמר אלוקים, אבל שרה אשתך יולדת לך בן, דיין ווייב שרה וועט דיך געבן א זון, וועט געבוירן א זון, וקראת את שמו יצחק, זאלסטו געבן א נאמען זיין יצחק, והקימותי את בריתי אתו, מיין בונד וואס איך האב דיר געזאגט אז איך וועל געבן לזרעך, לברית עולם לזרעו אחריו, עס גייט גיין פאר זיינע קינדער, ס'טייטש, ווען איך זאג דיך, ווייל ווען נישט וואלסטו געקענט פרעגן א קשיא, זאג האסט אין איין זאגן פאר אברהם איך פאר דיינע קינדער גיי געבן די לאנד פאר דיין, נו אפשר איז די אראבערס קומט זיך פאר זייער לאנד ארץ ישראל אויך, ס'איז אויך מזרעו של אברהם, אבער זאגט די תורה ניין ניין, דורך אים, לזרעו אחריו, דורך יצחק, דורך דארט גייט עס גיין, ואמר השם בקשתו שרה אשתך תליד לך בית, ותקרא ישמע יצחק, וקים יסכימה עמי לקיים עולם לבנוי בשרוי, ולישמעאל שמעתיך, הנה ברכתי אותו והפריתי אותו והרביתי אותו במאוד מאוד. כ'על אים אויך איך וועל אים פארמערן, איך וועל אים געבן, don't worry about him, איך וועל מאכן take care of him. שנים עשר נשיאים יולד, ער וועט האבן 12 קינדער, ונתתיו לגוי גדול, איך וועל אים מאכן פאר א גרויסן פאלק. וישמעאל כברית אלותי אחוה ברכיסה ישי, ואפשת ישי ואסקס ישי לחדא לחדא, תריין עשר אברהם יולד, 12 רעבעס זאלן זיי האבן דארטן. ואתננה לעם סגים, ואת בריתי אקים את יצחק, און מיין בונד וועל איך אויפשטעלן מיט יצחק, אשר תלד לך שרה למועד הזה, וואס שרה וועט געבוירן ווערן אין די צייט בשנה אחרת אין נעקסטע יאר, ויסכימו אקים עם יצחק דתולד לך שרה לזמן עדיין בשעתו אחרנתו אין נעקסטן יאר. ויכל אדבר איתו, און אזוי ווי ער האט געענדיגט, דער אייבערשטער האט געענדיגט רעדן מיט אים, ויעל אלוקים און דער כבוד פונעם אייבערשטן איז ארויפגעגאנגען מעל אברהם, ושייצא למעלה לומר ואסתלק יקרא דהשם, די כבוד פונעם אייבערשטן איז ארויפגעגאנגען מעל אביי על אברהם פון פון העכער אברהם. ויקח אברהם את ישמעאל בנו, אברהם האט גענומען זיין זון ישמעאל, ואת כל ילידי ביתו, ואת כל מקנת כספו, כל זכר מאנשי בית אברהם, וימל, און ער האט געמל'ט את בשר ערלתם, אלע זייערע, אלע מענער זענען געווען דארטן, בעצם היום הזה, יענעם טאג איז געווען די national ברית day. כאשר דיבר איתו אלוקים, אזוי ווי דער אייבערשטער האט גערעדט מיט אים, ודבר אברהם את ישמעאל בריה ואת כל ילידי ביתו ואת כל זכר כספו, כל בחיר בן אנשי בית אברהם, וגזר את בשר ערלתם, בכרן יום עדיין, כמו למעלה עמי השם, ואברהם בן 99 שנה, אברהם איז געווען 99 years old, בהמולו בשר ערלתו ווען ער האט זיך געמל'ט, אברהם בר תשעים שנה בר כד גזר בשר ערלתו, וישמעאל בנו, און זיין זון ישמעאל בן 13 שנה, איז געווען דעמאלטס 13 יאר, בהמולו את בשר ערלתו, ווען ער האט זיך געמל'ט, וישמעאל בריה בר תלת עשר שנים כד גזר את בשר ערלתיה, בעצם היום הזה, אין יענעם טאג, ווען אברהם איז געווארן 99 years, און ישמעאל געווארן 13 יאר, יעצט האט מען געשערט א birthday, נימול אברהם וישמעאל בנו, איז אברהם און ישמעאל געווארן געמל'ט. בכרן יום עדיין איז גזר אברהם וישמעאל בריה. וכל אנשי ביתו יליד בית, און מקנת כסף מאת בני נכד נמור איתו, וכל אנשי ביתו יליד בית, וזיו כספו בני מאיר, איז גזרי עם זענען זיי געווארן געמל'ט צוזאמען, נמור איתו זענען געווארן צוזאמען געמל'ט. די וואכעדיגע פרשה, חזל'ס פרשה לך לך, איז 126 פסוקים, און ער נוצט די סימן נמולי, איז עס סימן נמולי איז גימטריא 126, און ס'ענדיגט זיך מיט די ווארט נמולי איתו, so דאס איז א סימן צו וויסן וויפיל פסוקים איז דא אין פרשת לך לך, נמולי 126. יעצט גייען מיר גיין צו די צו די הפטורה, ביי די הפטורה פון פרייטאג גייט מען איבערגיין די גאנצע הפטורה פון יעדן טאג וואס מ'האט געלערנט אביסל, דאס מאל קען מען שוין אביסל די מעשה, איז עס אביסל גרינגער, איך וועל עס גיין מער אזוי ווי אויף די נוסח, און מ'וועט די ווערטער וואס מ'פארשטייט נישט וועל איך שנעל זאגן, but צו מ'עס ליינען אזוי ווי די הפטורה ווי מ'ליינט עס שוין דארטן. למה תאמר יעקב את אבא ישראל נסתרה דרכי מהשם, פארוואס זאל יעקב אדער אידן זאגן, אוי דער אייבערשטער האט זיך באהאלטן, עם אלקי משפטי יעבור, און דער משפט האט דער אייבערשטער אוועקגענומען, הלא ידעת דו ווייסט דאך אם לא שמעת אויב דו האסט נישט געהערט אמאל, אז אלקי עולם השם בורא קצות הארץ, לא יעף, דער אייבערשטער ווערט נישט מיד ולא יגע אין חקר לתבונתו, ס'איז נישט דא קיין קיין חקר, ווי זאגט מען, קיין פארשונג. צו זיין פארשטאנד, נותן ליעף כח, ער געבט פאר א מידער געבט ער כח, אלא אין אונים עצמו ירבה. און צו דעם וואס האט אן א כח וועט ער מערן שטארקייט, ויעפו נערים ויגעו ובחורים קשה כשלים, וקווי השם, דער וואס האפט צום אייבערשטן, יחליפו כח, דער געבן כח, יעלו אבר כנשרים, דער געבן, דער ווי attach ן wings, ירוצו ולא יגעו, זאלן נישט ווערן קיינמאל אויסגעמוטשעט, ילכו זאלן גיין ולא יעפו, זאלן נישט ווערן מיד. החרישי. עלי איהם אלהים יחליפו כח יגשו אז ידברו יחדיו למשפט נקרבו מי העיר ממזרח צדק ראה לרגלו יתן לפניו גוים ומלכים יעד יתן כעפר חרבו כקש נידף קשתו ירדפום יבא שלום אורך ברגליו לא יבוא מפה אבוס קורא הדורות מראש אני השם ראשון ואת אחרונים אני רואי איהם ויראי קצות הארץ יכרודי קרבי ויסויין דא וואלט אנגעהויבן צו לערנען איש את רעהו יעזורו איינער מיטן צווייטן העלפן לאחיו יאמר חזק ויחזק חרש את צורריו מחליק פטיש את הולם פועם די וואס מאכן עבודה זרה און די וואס האקן אויף דאס אומר לדבק טובי וחזקי במסמרים לא ימוט זיין connect ן זיין קייטן און די screws. אבער ואתה ישראל עבדי יעקב אשר בחרתיך, וואס דו ישראל, מיין קנעכט יעקב, וואס איך האב דיך אויסגעוועלט, זרע אברהם אוהבי, די קינדער פון מיין באליבטער אברהם, אשר חזקתיך מצות הארץ, ומצרי קראתיך, ואומר לך עבדי אתה בחרתיך, ולא מאסתיך, איך וועל דיך קיינמאל נישט פארמיאוסן, אל תירא, האב נישט מורא כי עמך אני, ווייל איך בין מיט דיר, אל תשתא כי אני אלקיך, ועצמתיך, איך וועל דיך שטארקן, אף עזרתיך וועל דיך העלפן, אף תמכתיך וועל איך דיך support ן מיט צדקי. היה בושי וכל מכל הנחרים בך, יהיה כעין, ויאבדו אנשי ריבך, תבקשם ולא תמצאם אנשי מציתיך. די וואס רייצן זיך, די וואס קריגן זיך מיט דיך, וועסטו זוכן און זיי נישט טרעפן, ויהיה כאין, וכאפס אנשי מלחמתך, כי אני ה' אלוקיך מחזיק ימינך, ואומר לך אל תירא, אני עזרתיך, האב נישט מורא, איך וועל דיך העלפן, אל תיראי תולעת יעקב, האב נישט מורא, יעקב'ל, מסע ישראל, די ביסל ישראל, אני עזרתיך, ואם השם, דער אייבערשטער סיינט עס, וגאלך, קדוש ישראל, איך וועל דיך אויסלייזן, הנה שמתיך למורה, חרוץ חדש בעל פיות, תדוש הרים ותדוג גבוהות כמוץ תשם, תזרם וריח תשאם ושערה תבץ אותם, ואתה תגיל בהשם, און וועסט זיך פרייען מיטן אייבערשטן בקדוש ישראל, תתהלל, ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם, צור כל העולמים. דא האלט מען ווייטער, יעצט גייט מען אריין אין משנה. so משנה לערנט מען מקוואות, כ'על עס טון מקוואות, ס'איז א אנדערע subject, כ'על עס גיין שנעל אויכעט. רבי יוסי אומר שנים מקוואות שאין בהם ארבעים סאה. ס'דא צוויי, א מקווה מוז האבן ארבעים סאה, אויב ס'איז נישט דא אין דעם, איז וואס ס'קומט מיט, ס'קען אדער פסל'ן, אדער קען עס מאכן, אויב ס'פעלט עס אן, לאמיר זאגן ארבעים סאה ס'פעלט איין quart, איז אויב ס'קומט צו די quart, וועט ס'ווערט 40 סאה, פלעגט ס'ווערט כשר. אויב איז עס נישט די ריכטיגע וואסער קען עס פסל'ן. so פון דעם רעדט מען. ס'איז צוויי מקוואות שאין בהם ארבעים סאה, ונפלו לזה לוג ומחצה, ולזה לוג ומחצה, ווען עס איז obvious נעמט זיך אויס נישט כשרים איז כשר. מפני שנקרא עליהם שם פסול. אבל מקווה שאין בו ארבעים סאה, ונפלו בו שלושה לוגין ונחלק לשניים, פסול, ווייל ס'איז געווען פסול פארדעם, מפני שנקרא עליו שם פסול. רבי יהושע מכשיר שהיה רבי יהושע אומר, כל מקווה שאין בו ארבעים סאה, ונפלו בו שלושה לוגין וחסר אפילו קרטוב כשר, מפני שחסר לו שלושה לוגין. וחכמים אומרים לעולם הוא בפסולו עד שיצא ממנו במלואו ועוד. משנה בכלל שטייט אז ווען מען זאגט משניות איז עס א מורא'דיגע כח פאר ס'איז א סגולה פאר די נשמה, ווייל אויב ס'איז משניות איז נשמה, אין דעם זאגט מען אייביג פאר נשמה זאגט מען לערן משניות, so by the way די גאנצע לערנען וואס איך לערן איז אז בין איך געווארן אסאך inspired ביי מיין ברודער, so איך וויל מאכן לעילוי נשמת שלום ברוך יודא בן רבי יוסף כרמך'ל, לערנען ווייטער משניות. כיצד? הבור שבחצר ונפלו לו שלושה לוגין לעולם הוא בפסולו, עד שיצא ממנו מלואו ועוד. או, עד שיעמוד בחצר ארבעים סאה ויטהרו העליונים מן התחתונים. רבי אלעזר בן עזריה פוסל, אלא אם כן פקק. משנה ג', בור שימלא מים שאובין, והאמה נכנסת לו, ויוצא ממנו. א channel, א canal, גייט אריין, לעולם הוא בפסולו, עד שיתחשב שלא נשתייר מן הראשונים שלושה לוגין. שניים שהיו מטילין למקווה, זה לוג ומחצה וזה לוג ומחצה. הסוחט את כסיתו, ומטיל במקומות הרבה. איינער קוועטשט אויס זיין קלייד וואס איז געווען האט וואסער, און זאגט והמעלה מן הצרצור ומטיל במקומות הרבה, רבי עקיבא מכשיר, וחכמים פוסלין. אמר רבי עקיבא, לא אמרו מטילין אלא מטיל. אמר לו, לא כך ולא כך אמרו, אלא שנפלו לו שלושה לוגין. משנה ד', מכלי אחד משניים ושלושה מצטרפין, ומארבעה אין מצטרפין. בעל קרי החולה, שנפלו עליו תשעה מים קבין, תשעה קבין מים, ס'איז געפאלן אויף אים תשעה קבין מים, וטהר שנפלו על ראשו ועל רובו, ער איז געפאלן אויף זיין קאפ און רוב פון זיין גוף שלושה לוגין מים שאובין, מכלי אחד משניים ומשלושה מצטרפין קען מצטרף זיין, און ס'הייסט אזוי ווי אז ס'איז זיבן ניין קבין. מארבעה אין מצטרפין, במה דברים אמורים בזמן שהתחיל השני עד שלא פסק הראשון, במה דברים אמורים בזמן שלא נתכוון לרבות, אבל נתכוון לרבות אפילו קורטוב בכל השנה מצטרפין שלושה לוגין. יעצט זאגט די גמרא, תניא צום געלערנט, אמר רבי אלעזר לחכמים מעשה בריבה אחת בהיסלי. ס'איז געווען עפעס א מעשה פון א פרוי אין ניסעלי, שהפסיקה שלש עונות, ס'איז דורכגעגאנגען 3 מאל וואס עס איז נישט געווען קיין דאס, און בא מעשה לפני חכמים, ואמרו דיי שעתה, אמרו אין שעת חג ראיה, מאי שעת חג? איכא דאמרי שני בצורת הוה, איכא דאמרי טהרת אב של אבידה וחשוב רבנן להפסיד טהרת. תנו רבנן מעשה, וואס איז רבי כרבי אליעזר? לאחר שנזכר אמר כדאי רבי אליעזר לסמוך עליו בשעת חג. ס'איז ווען ס'איז שעת חג איז גיט מען זיך קען מען זיך פארלאזן רבי אליעזר אויך. מילא לאחר שנזכר נאכדעם. אלא לאחר שנזכר דאין הלכה כרבי אליעזר בן אלא כרבנן, און נאר נאכדעם האט ער זיך דערמאנט האט ער בשעת חג היכי עבד כוותיה. אויב די הלכה איז ווי רבנן, פארוואס בשעת חג האט ער געטון אזוי ווי אים? אלא דלא מהכתב לא כמאי ולא כמאי. און מילא לאחר שנזכר, דלאו יחיד פליג עליה, אלא רבים פליגי עליה. אמר האט ער געזאגט כדאי רבי אליעזר לסמוך עליו בשעת הדחק. זאגט די הייליגע זוהר, די זוהר פרייטאג איז אייביג אין שבת. ויכל אלקים ביום השביעי, ביי קידוש זאגט מען, שטייט דארט אין יום השביעי, ויכולו השמים בארץ וכל צבאם, ויכל אלקים ביום השביעי, מלאכתו אשר עשה. וישבו ביום השביעי, מכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלקים את יום השביעי. מיט 3 מאל שטייט ביום השביעי. זאגט די זוהר אז ס'ליגט באהאלטן נאך אסאך זאכן אין דעם. דא תורה שבעל פה, די ביום השביעי, ויכל אלקים ביום השביעי, איז מען דא מרמז די תורה שבעל פה. פארוואס? די תורה שבעל פה ווערט אנגערופן מלכות. מלכות איז basically, נעמסט אלע ספירות, at the end, די actualization איז מלכות. די activation פון אלע ספירות איז מלכות. So, ווען דו ציילסט אפ די ספירות, הייבסט אן ציילן פון חסד, פון די 7 ספירות, חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות איז די זיבעטע. איז ביום השביעי איז מלכות. פארוואס ווערט עס אנגערופן תורה שבעל פה? ווייל תורה שבעל פה, צאם מיט ביידע, צאם מיט תורה שבכתב, תורה שבעל פה. תורה שבעל פה איז געזאגט געווארן בעל פה, און שפעטער האט מען געזאגט אז מען קען עס אראפשרייבן. עס איז געווען בעל פה, און תורה שבעל פה has never been completed yet. פארוואס? ווייל אפילו היינט איז דא חידושי תורה, איז נאך אלץ א חלק פון תורה שבעל פה. נאר at the end of days וועט זיין דאס completed. תורה שבכתב איז נישט א אות קען מען נישט צולייגן. תורה שבכתב איז completed. אין דעם זאגט ער אזוי אינטערעסאנטע זאך. דא תורה שבעל פה, די יום השביעי, וואס דאס איז די זיבעטע ספירה. וביה אשתחיל עלמא מיט דעם גייט זיך די וועלט complete ן. די אי קיומא דכולא, דאס איז די קיום פון די וועלט. מלאכתו אשר עשה, שטייט דארטן מלאכתו, ולא כל מלאכתו, ווייל ס'איז נאכנישט גע finish ט געווארן. דהא תורה שבכתב, אפיק כולא בתוקפא, די כתב דנפק מחכמתא. דוקא די תורה שבכתב איז טאקע complete. און ממילא, דאס קומט ארויס פון חכמה, און אלעס איז שוין געשריבן. אבער תורה שבעל פה איז נאכנישט complete, ממילא שטייט נישט מכל מלאכתו. זאגט די הייליגע זוהר, תלת זימנין הכא ביום השביעי, 3 מאל שטייט דא ביום השביעי, ויכל אלקים ביום השביעי, וישבות ביום השביעי, ויברך אלקים את יום השביעי, און אלע זיבענערס מיינען דא עפעס א ספירה. הא תלת, 3 מאל, ויכל אלקים ביום השביעי די תורה שבעל פה, דאס איז די תורה שבעל פה, אזוי ווי מיר יעצט גערעדט, דאס איז די זיבעטע ספירה, וואס איז מלכות. די אם יום השביעי דא אשתחיל עלמא כדקאמרן, אזוי ווי מיר יעצט געשמועסט, אז מיט דעם זיבעטע ווערט נשלם די גאנצע וועלט. וירדו יום השביעי דא יסוד עלמא, דאס איז די יסוד, פארוואס יסוד איז זיבעטע? ווייל דא הייבט זיך עס אן, מען ציילט עס פון בינה. ווייל בינה, דאס הייסט דא כתר חכמה בינה, און נאכדעם גייט חסד גבורה תפארת נצח הוד יסוד מלכות, אויב הייבסט אן צו ציילן פון בינה, קומט דאס אז יסוד איז די זיבעטע. זאגט ער דאס יום השביעי, דאס איז יסוד עלמא, דאס מ'הייבט אן צו ציילן פון בינה. בספרא דרב ייבא סבא, ס'איז געווען רבי ייבא סבא וואס איז געווען פאר רבי שמעון, דארטן דא ווערט עס אנגערופן די יובלה. ווערט עס אנגערופן אז עס ווערט אנגערופן יובל, דאס איז בינה אליינס ווערט אנגערופן יובל. ווייל דא כתיב הכא מכל מלאכתו דכולא נפיק מניה. אז מכל, פון אלעם, מלאכתו דכולא נפיק מניה, קומט ארויס פון דעם. ואנן ביסוד דכולא גמרא, אונז האלטן אז די פון דאס מ'זאגט אז ס'איז מיט די יסוד, און ממילא איז די זיבעטע פון בינה. דהא נייחא ביה הוה יתיר מכולא, ווייל די מנוחה איז סאך חשוב'ער פון אלעם, ווייל די מלכות at the end קומט ארויס דורך דעם. ויברך אלקים את יום השביעי, דהא כהן גדול מברך לכולא. די כהן קען בענטשן, א כהן קען בענטשן, א כהן גדול קען בענטשן די גאנצע וועלט. ויברך אלקים את יום השביעי, דער אייבערשטער געבענטשט, זעהן מיר דאס איז חסד. וואס הייסט, ווי קומט דאס חסד צו זיין די זיבעטע? והוא נוטל ברישא, ער נעמט די שפע פון אנהייב פון מידת הבינה, דתנן כהן נוטל בראש, די כהן נעמט פון top, וברכאן ביה שרי לברכה, און די ברכות געפינען זיך בעיקר שביעי, פארוואס? ווייל מען גייט פון אונטן ארויף, מען הייבט אן פון מלכות, און דו גייסט backwards, גייסט מלכות, נאכדעם גייסטו יסוד, הוד, נצח, תפארת, גבורה, קומט אויס אז חסד איז די זיבעטע, פון אונטן ארויף. So דאס איז חסד, קומט ארויף, anyways, דאס איז אלע זאכן וואס איך זאג נאר נאך. But די idea איז אז מען זעט אסאך מאל מען ליינט פסוקים, און אלעס ליגט דא סודות באהאלטן אינעווייניג די יום השביעי, די זיבעטע פון דא, די זיבעטע דא, די זיבעטע פון דארטן. און מען קען זען אז די זעלבע זיבעטע קען מיינען אסאך. אזוי ווי איך געדענק איך האב אמאל געמאכט א דזשאב אין די organization וואס הייסט קרבתנו. זיי האבן מיך געבעטן, און זיי האבן געמאכט אז צווישן קגוונא און ברכי פאר קגוונא האבן זיך אויפגעשטעלט רעדן דארטן איינער, און די עולם זיצט דארט, מ'איז זייער vulnerable, יעדער איינער איז גרייט צו הערן, אזוי די גאנצע זאך, שוין געהערט פון קרבתנו? ס'איז די עולם זיצט דארטן, ס'איז א מורא'דיגע זאך, די עולם זיצט דארטן, א גאנץ שבת הערט מען, מען הערט, מ'איז גרייט צו הערן, עס איז שבת, האבן מיך גערופן דארטן אויף ביידע, סיי, so איינער קומט צו צו מיך, די עולם איז יעצט זייער emotional, געב געב עפעס, גיי גיי עפן דיין emotional זייט און געב עפעס, שוין, אזוי ווי איך walk ארויף צו די stage געט זיך גערופן די אנדערע ארגאניזירער, די עולם איז אנגעזעצט, געב עפעס צו לאכן, עפעס, איך שטעל מיך ארויף דארטן, ס'איז געווען א ריזיגע סיין קרבתנו דארטן, איך האב געהאט א סייעתא דשמיא, so מ'רעדט זיך פון נאנט ווערן איינער פונעם צווייטן, און איינע פון די problems פון נאנט ווערן איינער מיטן צווייטן איז, יעדער מענטש האלט אז ער איז גערעכט, דער מענטש, איך בין גערעכט, דו ביסט wrong, דו מוזט זיך צושטעלן צו מיך, און דאס מאכט אסאך מחלוקת, און אסאך וואס מען קען זיך נישט פארשטיין מיטן צווייטן. האב איך געזאגט אז ס'איז אינטערעסאנטע זאך דא, ווייל די בעל דרשן פארדעם האט גערעדט, כל ברכאן מלעילא וסתא, ביום השביעי איטליא. אלע טעג, די זעקס טעג פון די וואך, איז כדי, אלעס איז נכלל אלעס אין שבת, די שבת איז די energizer פאר די נעקסטע זעקס טעג. זאגט ער א שבת פון קרבתנו איז די energizer פון א גאנץ יאר, אזוי האט יענער געוואלט דרש'נען. האב איך געזאגט אז ס'אמת אז א שבת דרש'ן איז געבט energy פאר די אלע זעקס טעג פון די וואך, און ס'איז מרומז דאס אין די ווארט קרבתנו אליינס. וויאזוי? האב איך געזאגט קוקטס אן די ווארט קרבתנו האט זעקס אותיות, קוף, ריש, בית, תו, נון, וו. יא? אבער זאג קוק אן די numbers, און קוק אן וויפיל איז קוף גימטריא? 100. אבער מאכסט עס מספר קטן ווערט עס א איינזער, יא? אז קוף איז איינס, ס'איז ממש כסדר, ריש איז צוויי, בית איז דריי, תו איז פיר, נון איז פינף, און וו איז זעקס. One, two, three, four, five, six, ס'איז מרומז די זעקס טעג פון די וואך אויף דעם שבת. און יעדער גייט ש, אבער אפאר גייען אה, זאג איך, stuck געבליבן, וואס? דער ווייס, זאגט ער מיך, קיי רב תני, וואס איז דאס? צוויי צוויי, וואס האקסטו אין קאפ אריין? זאג איך אים, ווייסטו וואס, ביסט גערעכט. ביסט גערעכט, דו ווייסט טאקע נאמבער, נארמאל ווייס איך עס איז צוויי. אבער דו האסט מיר פרעגן מיין קליינעם יונגעלע, זאג מיר דעם אלף בית, העט ער זאגן אלף, בית, ווייס, אה, so ווייס קען זיין לויט איינע פון די חשבונות א דרייער. ס'איז נישט קיין בית, א ווייס, קיי רב תני, נישט קיי רב תני. קיי רב תני, דאס מיינט צו זאגן ס'איז א דרייער. So אז דו קענסט עפענען דיין מח און זאגן, אה, ס'קען זיין א דרייער. דעמאלטס וועט עס זיין קרבתנו און עס ווערן נענטער איינער מיטן צווייטן. But טאמער דאס זיין busy גאנצע צייט, ניין, איך רעד נישט איך קאפ אריין, איין פינטל ארויף, גימל איז דריי, גימל איז דריי. ער זיין טאקע גערעכט, אבער ס'איז אז ער גייט זיין קרבתנו, וועסט דיך קריגן א גאנצן צייט. So די point איז, צו קענען זיין, מ'זאל קענען איינער מיט צווייטן זיך אויסקומען, דארף מען קענען זען אז דער דרייער קען זיין א ווייס, אז דער זיבענער קען זיין פון אונטן ארויף, דער זיבענער קען זיין פון דא אהין, מען דארף קענען עפענען די מח און זאגן נישט נאר וואס איך בין געוואוינט צו אייביג איז די זאך אזוי און that's it, ס'איז דא נאך וועגן אויכעט, wow, איכא דרכא אחרינא, ס'איז דא נאך אזא נאך א מהלך, און מען עפנט זיך אויף אזעלכע מיני מהלכים קען מען זיך פארשטיין סאך בעסער, איך בין אויפגעוואקסן מיט מנהגים אזוי און אזוי און אזוי און אזוי, טאמער איינער טוט אזאנס איז געפערליך, און ער איז אויפגעוואקסן אזוי און יעצט האב איך חתונה געהאט, דארף איך קענען עפענען מיין מח און זאגן, אה, ביי זיי האט מען זיך געפירט אזוי צו טון, אה, איך עפן מיין מח, okay. Being open mind about it, און דאס איז זיין קרבתנו און ווערן נענטער איינער צום צווייטן. So דאס איז אויך ביום השביעי קען זיין אזוי, מען הייבט אן צו ציילן פון דארט, מען הייבט אן ציילן פון דא, דאס הייסט זיבן, זיבן, טאמער הייבט מען פון ציילן דא איז אויך א זיבן, יא יא, און דאס אזוי קען מען מאכן קידוש. So יעצט גייען מיר גיין אריין דא אין הלכה ווייטער, מען רעדט נאך אלץ פון צדקה, קען זיין טאקע וועגן דעם, ווייל איך שווער לצדקה מאכט sense, דאס איז זייער אינטערעסאנט טאקע יעדעס יעדעס סוף וואך צו זען פארוואס די חק איז צוזאמגעשטעלט געווארן, פונקט די הלכות, פארוואס פונקט די איז דאס, געווענליך איז דא א correlation, אמאל איז עס באהאלטן אמאל איז עס אפן. זאגט די הלכה אזוי, לעולם ירחיק אדם עצמו מצדקה, א מענטש זאל זיך דערווייטערן פון צדקה, ער זאל נישט דארפן צוקומען צדקה, אמן אמן. ויגלגל עצמו בצער שלא יצטרך הבריות, ער זאל זיך אפילו ענדערשער ערלויבן צו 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 זיין אין צער, מיינט צו זאגן אין אביסל יא, זאל נישט זיין, זאל נישט זיין דארפן צוקומען צו קיין מענטשן, צוקומען צו מענטשן איז זייער א uncomfortable feeling. וכן ציווי חכמים, עשה שבתך חול, ענדערש זאלסטו האבן א שבת, א וואכענדיגע שבת, ואל תצטרך לבריות, זאלסט נישט דארפן צוקומען צו קיין בריות, קויף נישט קיין tomato dip, זיי מאך א וואכענדיגע, ווייסט, אבער. דארפסט נישט צוקומען צו קיין בריות. אפילו היה חכם מכובד ועני, והני, אפילו איז א חכם מכובד און איז עני, יעסוק באומנות, זאל ער גיין נעמען א דזשאב. אפילו באומנות מנוולת, אפילו ס'איז א א dirty work, dirty job, אל יצטרך לבריות, זאל נישט דארפן צוקומען צו קיין בריות. סעיף בית, כל מי שאינו צריך ליטול מהצדקה, ומרמה העם ונוטל, איינער וואס ער דארף נישט צוקומען צו צדקה, אבער ער פאפט אויס, ער מאכט זיך כאילו ער דארף עס האבן, אינו מת עד שיסלח לבריות. אז מען מאכט זיך אזוי, ווערט מען אזוי. מאכסט זיך ווי ארעמאן, וועסטו טאקע ווערן ארעמאן. כל מי שצריך ליטול. עס איז זייער א important סעיף. איינער וואס דארף צוקומען, ער האט נישט, זיין ווייב און קינדער זענען הונגעריג. ואינו יכול לחיות אלא אם כן יטול. און ער קען נישט לעבן, ער וועט ווערן עד אויסגיין פארהונגערט אויב נישט. כגון, זקן איז א אלטע מענטש, או חולה ער איז קראנק. או בעל יסורין, ער בעל יסורין, ער קען נישט ארבעטן אפילו. ומגיס דעתו ואינו נוטל, און ער זאגט ניין איך נעם נישט, איך מוז משתדל זיין לבריות, הרי זה שופך דמים ומתחייב בנפשו, דאס איז אינגאנצן געפאלן פון קאפ ארויף, אבער ס'שטייט דאך עשה שבתך כל, איך כאפ דיך, נעם עס אין דיין האנט אריין, זיי מיר נישט קיין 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 צדיק דא, דיין ווייב און קינדער זענען הונגעריג, געב עס, ואין לו בצערו אלא עוונות וחטאים, זיין צער איז נאר עוונות וחטאים, כל מי שצריך ליטול, איינער וואס דארף נעמען, ומצער עצמו ודוחק את השעה, ער איז זיך מצער, און ער האלט זיך איין וחי חי צער, ער לעבט זיך נאר אזא לעבן, כדי שלא יטריח על הציבור, כדי ער זאל נישט מטריח זיין דעם ציבור, ס'מיינט צו זאגן ער קען לעבן, אבער ער וויל נישט צוקומען, ער נעמט נישט צו, אינו מת עד שיפרנס אחרים, איז אז ער איז זוכה צו קענען אויך געבן פאר אנדערע אויך, ועליו הכתוב אומר, ברוך הגבר אשר יבטח בהשם. זאגט די הייליגע מוסר ספר חסידים, יש מן עוונות שאין מתכפרין אלא לאחר נקמה ופרעון בעולם הזה והן הבא. ס'דא פיר מיני זינדן וואס מ'קען נישט ווערן נתכפר ווילאנג מ'דארף אפקומען פאר דעם. מ'האט געטון עפעס, מ'דארף אפקומען פאר דעם, און מ'קומט אפ פאר דעם קען מען ווערן נתכפר. והראשונה שבועת שקר, מ'שווערט פאר פאלש. ובה נאמר כי לא נקה ה' את אשר יצר שמו לשווא. איך געדענק איך האב געהאט אלס בחור, אלס בחור'ל, איינער וואס טאטשט אין דיין הוט, ביסט 13 יאר אלט, עס איז אחת דתו להמית. דו האסט געטאטשט מיין הוט? איך מיין, א בחור מעג זיך הרג'נען איינעם דעם צווייטן? וואס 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 זאגסטו געווען? ער גיסט זיך בלוט. ער האט געטאטשט מיין הוט! אה, אנדערע מעשה, געטאטשט זיין הוט, מעג מען. so איך געדענק איך בין א בחור, א brand new בחור, און ס'איז געווען די נשיאים מיין איך, אדער איינע פון די זאכן וואס מ'נעמט ארויס די ספר תורה נאכן דאווענען, און מ'ליינט, מיין ס'איז געווען די נשיאים, נאכדעם גייט מען עס צוריק און עס, און עס איז געווען איינער וואס, אזוי ווי איך האב ארויס דעם ספר תורה, געווען מיט מיין תפילין און מיט די גאנצע זאך, מיט די ספר תורה, מיין הוט איז געווען אזוי ווייסט וואס ס'ליגט אזוי אזוי די תפילין נאך oversized אויפן פיצי קאפ אזוי, און דא ליגט נאך א הוט אזוי א ריזיגע שטאפער אזוי, און איך שטיי אזוי, און איין איין יונגעל גייט מיך א האק אין קאפ אריין אזוי אויף מיין קאפ, און איך געב מיך א דריי אויס מיך אזוי אויפגערעגט, איך זאג, דו וועסט כאפן, איך זאג דיר צו דו וועסט כאפן! איך קען דאך גארנישט טון, איך האב א ספר תורה אין האנט. אבער אזוי ווי איך לייג עס אראפ ווערט נאך נפש, איך בין אביסל בארואיגט געווארן, but מיין קאפ האט מיך אנגעהויבן צו ווירבלען, איך האב דיך צוגעזאגט דו גייסט כאפן מיט א ספר תורה אין די הענט, וואס טו איך דא? ס'איז א שבועת שווא, איך האב ממש צוגעזאגט מיין קאפ, אנגעהויבן צו קלאפן מיט זיך, אבער שלאגן טאר מען אויך נישט, און זייער תמימות'דיגע יונגען אזוי, שוין ס'איז געקומען נאכן נאכן ענד, מ'האט געליינט אלעס, זאג איך אים יואלי, יא, און איך געב אים עפעס א ווארף עפעס אין די האנט, זאג איך כאפ! און ער געט א כאפ, וואס איז? זאג איך, כ'האב דיך צוגעזאגט א ספר תורה אין די הענט אז דו וועסט כאפן, האסט געכאפט. כ'האב נישט געוואלט ס'זאל זיין קיין ליגנט, קודם כאפ, האסטו געכאפט. so די fear וואס, די תמימות פון נעבעך א שעפעלע בחור. יא, ווי נעמט מען די תמימות היינט, הא? השני, די צווייטע, שופך דם נקי, איינער וואס איז שופך דם נקי, איינער וואס איז אומשולדיג מיט שופך דם, דאס קען מען מיינען אויך פארשעמען אויכעט, דאס מיינט זיכער פארגיסן בלוט, כמו שכתוב ונקיתי דמם לא נקי. אה, כ'קען נישט לאזן ריין די איינער וואס טשעפעט איינעם, איינער וואס וואס נעמט אומשולדיגע בלוט. השלישי, הנואף עם אשת איש, כמו שכתוב הבא על אשת רעהו לא ינקה כל הנוגע בה, ס'איז נישט דיינס. הרביעי, המעיד עדות שקר, איינער קומט עדות זאגן שקר, הכתוב עד שקרים לא ינקה, אלו עוונות אם יעשה אדם אותם ויעשה בהם תשובה, יפרע ממנו היוצא בעולם הזה בפירעון קל, וזה שנאמר בהן לא ינקה, ואחר כך ינצל מדין של גיהנום, נאר נאכדעם וואס ער גייט דורך גיין א אפקומעניש, וועט ער ווערן ניצול פון גיהנום. וגם יש רשע שכל עוונותיו נצורים ושמורים ליום הדין, ואחר כך שב מרשעו ועושה תשובה וחוזר מחטא אבותיו וחוותיו ונתחייב שילקה על זונו בזה העולם וילקה וינקה ממנו בעולם הזה על אשמתו כדי שיקרע גזר דינו כיוון ששב מרשעו איינמאל צוריק תשובה געטון ועושה תשובה התחילו היסורים לבוא אליו והנגעים שולטין בו לפיכך תמו כל רואיו ממעשיו וחש בלבם שמא אלה היסורים הם פרי הצדקה שהתחילו לעשות ונתפתה בו השוגג וטעה בזה הדבר אחרים ולא ידעו היסורים שבאו אליו הם פרי העוונות הראשונות שעשו וכיוון שמתנחם עליהם בעזבם בעושה תשובה. כבר בטלו מלשמור אותם לעולם הבא, וניתן עליהם בעולם הזה, לפיכך, וירח הציבור, וירח הצדיק דרכו. ברוך השם לעולם, אמן ואמן. גוט שבת.